Ægis liðið til hamingju með sigurum út í stjörnunni, hver svona fyrstu viðbrögð? Þetta bara fáránlega ljúft eiginlega. Mér fannst við bara að vera heilt betri og þeir voru allan tíman eitthvað að pirra sig á dómarunum og við letum það bara í friði og þeir kenna örugglega dómarunum við skurum tvö mjög góð mörk og það sem telur í lokin, 2-0. Hvernig setti Óli Benna leik, svona úrslitaleik um þetta Evrópusæti? Ekki sem eitthvað peningaleik eins og allir fjölmiðlar á landinu eru búin að vera að hamra á síðustu daga heldur bara við ætlum að koma inn í leik bara til að vinna og taka þetta Evrópusæti og annarsæti eins og við stendum það og það var allan tíman stefnunni sem var að taka Evrópusæti og það er ekki verið að fá silfurpening með því. Hvernig var tilfinningin að heyra þetta á 90 og fyrstu annari þegar Vallaþjóli tilkynnta fram að þetta varu konur yfir og annarsæti var ykkar? Það var fáránlega fallegt. Ég var reyndar búin að segja að Fram myndi pottitt vinna. Í botbornir á heimavelli, þeir gerir alltaf vinna síðustu nokkra leikina og rökkur þá í gang, en þetta var eiginlega bara undir okkur komið að taka þetta annarsæti, það var okkar. Og þvílíkur svona, þvílík sigling sem það verið upp á síkasti, var þetta einhver hugafarsbreyting ykkur eða einhver áherslubreytingar hjá Óla? Nei, bara gekk illa að skora í byrjun sumars, við vorum með hérna framherja sem er dálítið óheppinn, Petar heitir hann og við fengum Niklas Röði hérna sem að setja tvö mörk í andliti á stjörnumönnum, bara fárónlega vel gert og hann kemur bara með mikið kraft inn í liðin eins og sér og það bara breytir miklu að hafa almennilega framherja. Ekkert illa meint gagnvart Petar, topp maður. Takk fyrir þetta Gísli og til hamingju. Takk fyrir.